world will try to satisfy that longing within your soul. You may search the world wide over, but you'll never just before. You'll never find true satisfaction until you found the Lord. For only Jesus can satisfy your soul. Only Jesus can satisfy your soul. For only He can change your life and make you whole. He'll give you peace you never knew, sweet love and joy and heaven too. For only Jesus can satisfy your soul. You could have the fame, fortune, all the wealth you could obtain, yet you have not Christ within you. Your living here would be in vain. There'll come a time when it shall call you. Riches and fame cannot help you, so only Jesus can satisfy your soul. Only Jesus can satisfy your soul. For only He can change your heart and make you whole. He'll give you peace you never knew, sweet love and joy and heaven too. For only Jesus can satisfy your soul. If you could have fame and fortune, all the wealth you could obtain, yet you have not Christ within you, your living here would be in vain. There'll come a time when death shall call you. Riches and fame cannot help you, for only Jesus can satisfy your soul. Kantaan tayo, amin. Only Jesus can satisfy my soul. For only He can change my heart and make me whole. He'll give me peace I never knew, sweet love and joy and heaven too. For only Jesus can satisfy my soul. Amen tayo. Only Jesus can satisfy your soul. For only He can change your heart and make you whole. He'll give you peace you never knew, sweet love and joy and heaven too. For only Jesus can satisfy your soul. For only Jesus can satisfy your soul. For only Jesus can satisfy your soul. Yes. Amen, amen. Tumakder tayo at kantaan dito may isang kanta. Hallelujah. Worshipan tayo ni Jesus. So na lang di makasatisfy iti kararwa. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord, in your presence. Hallelujah. Thank you, Lord. Amin nga ima nakangatong katate dito. May isang kanta, in your presence, that's where I am strong. Hallelujah. Praise God. In your presence, that's where I am strong. In your presence, oh Lord my God, in your presence, that's where I belong.
seeking your face, touching your grace in the cleft of the rock. In your presence, oh, in your presence, in your presence, that's where I am strong. In your presence, oh Lord my God, in your presence, that's where I belong. Seeking your face, touching your grace in the cleft of the rock. In your presence, in your presence, in your presence, that's where I am strong. In your presence, oh Lord my God, in your presence, that's where I belong. Seeking your face, touching your grace in the cleft of the rock. Yes, Lord, in your presence, oh God, we're singing, oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven to me, oh Jesus, hallelujah, your presence, oh God, your presence is for your presence, Jesus, oh Jesus, your presence, lift up your voice, oh Jesus, oh Jesus, your presence, we're singing, Jesus, oh Jesus, your presence is heaven to me, oh Jesus, oh Jesus, your presence, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, hallelujah, your presence is heaven to me, oh Jesus, your presence is heaven, your presence is heaven, oh hallelujah, oh Jesus, oh we thank you for your presence, Jesus, thank you for your presence, thank you for your presence, oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven to me, oh Lord, your presence is heaven, your presence is heaven, your presence is life, your presence is joy, your presence is love. Oh, we thank you for your presence. Oh, we thank you for your presence in our lives. We thank you for your presence in our family. Oh, Jesus.
your presence we are alive. In your presence we have life. Oh, in your presence, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Your presence is freedom. Your presence is freedom. Oh, hallelujah. Your presence is heaven to us. Your presence is life to us. Your presence is love to us. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Oh, Ramasete de Antalabahaye. Yentaralabashaka. Oh, Ramasete de. Oh, we welcome your presence. Thank you, Lord, by your Spirit, by your Holy Spirit. Oh, Jesus. Oh, Ramaseke Antalabahaye. We praise you. We worship you. Oh, we thank you, Jesus. Oh, Ramashante Ramase. Oh, Ramasete de Ramashande. Oh, we bow before you. We humbly bow before your presence. We humbly bow before your presence. Oh, how we need you, Jesus. How we need you, Jesus. Oh, Ramaseke Antarabahaye. Oh, Ramashande. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your presence. Thank you, Father, for your presence. Hallelujah. Hallelujah. Father God, you're the God of heaven, the God of this universe. You're the God in our hearts and our midst. You're the God in this church. Father, thank you for manifesting your presence. Ay sulang na ito'y ititunay nga mang prove nga daka ka na kami. Sudawatan mi isurwam na kami. Kasano kami makiflow the Holy Spirit tapno the presence mo ket isuti may display iti biyag mi ken iti services, fellowship, activities ngar aramidan mi iti kingdom mo. So salamat Lord iti kadam nga may parparik na iti presence mo nga isudat iti tunay nga ayan iti joy, ayan iti peace. Salamat, Father. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Okay, mabalin nyo tagtugaw. Sige. Ket agadal tayo. Ket ngawat nga isurot ata nga ituloy. Ket about the Holy Spirit. The presence of the Holy Spirit. Ket ko nga ituloy matdiay. At di may isang kailangan tayo nga talaga ket His presence. Ket adadagi ay naduma-duma nga manifestation of God's presence. Pero dito yung presence
of God, isura ito day, kaya't kung ipakaawat ka tayo, day manifested presence of God. Day agman manifest nga presence. So da day masense mo, even ijay bagim. Amen. Tagpay so, ado ka na tayo, kinakarga tayo ti presence of God. Pero dadjay panag-work na, oray na bayag tayo nga born again, isukit di ti mauawan. Kita mo yung kayo masatisfy, tayo masatisfy, no awan ti manifestation. Ti talaga nga ayan na dadjay, manifestation. Okay. So, tap na maawatan nyo, ti kina-importante ti manifested presence of God at mapanak ijay Genesis. Okay. Ijay Genesis, irugito yung maninjay. Dati ti tao, adda isunay the presence of God. No, Genesis chapter 1, makita nyo pa nakakreate ti tao di creation. Verse 26 hinggang 28. Okay. God created man in his own image. Sa mo tayo dita. Okay. So, basahan tayo lang tadi. So God created human beings in His own image. In the image of God He created them. Male and female He created them. Okay. So, makita yo, nalpas dajay, panaka-create. Ito, chapter 1. Pero dagis istorya, hanpay nga nalpas. Maalo yung tiket ko ang sawan niya. Tiraduma, okay, nalpas. Ti pa naka-create, ti amin niya na-create, chapter 1. Pero dagis istorya, hanpay. Tiket mo sawan, dagis istorya, hanapay nga inlipas. Okay, the Genesis, nalpas. Tayo kita nyo, the last verse, ket pinarsuan amin na ni Apo Diyos, amin nga naparswa, ket kita na di pinarsuan na it was very good. So, nalpas. Amen. Ngam dagis istorya nga tao, ada intuloy na, chapter 2. Kastoy, ti pa nakaparswada. So, pa yung nalpas na istorya na. Mas marigan siya kag-istorya. Idi, ada nga tinag-anak de kalman. Nag-anak kat pudak-dakal de anak na. Kat napudaw. Kat kasla ni ama na. Kat intayon tayo mangan kas marikase. Nalpasan ti istorya, naianakan da yay. Pero hindi istorya ko nga istorya, di mangmangan tayo, tingkas sana nga naianak di yay. Ada pa'y gayam ti, hangko nga inistorya. Iso nga nataraki, tanagninawan da kanuti, singkamas. Hangko nga nilipas da jay itatay, nga istorya. Ngam na nalpas nga anak di kalman. Oh, nawatan yun. Gaasam na dyan, karigat na. Ang istorya niya. Okay, so chapter 2, in lipas ni Moses, the istorya the creation. Kastoy ti panakaparswada, kunanan. Abay, magita mo yan, Genesis chapter 2 verse 7, ijay, chapter 1, han? Oh, han mo amuting kastada nga naparswa. Naparswada nga image and likeness of God. Pero, hanang inistorya ting kastana. So nga, han pa yung nalpas sa istorya na. So, nadagis istorya, agdengag kayo. Amen. Okay. Itata,
Dahito yan, tingkasana nga na paruswa, jay tao. Apay amoy ayan, no sino tin mo na nga na paruswa, ijay Genesis chapter 1. No babae mo, no lalaki. Awan di makita yun jay. So nga chapter 2 nga na istorya. Nga tin mo na gayam lalaki. Oh, amen. Okay, kasana gayam, ide tapok, tinapkabukulan de bagi. Sana, in kabil, wano in sangaw, jay breath of life, ijay uneg, dajay nga pitak, nagbalin nga kararwa, nga sibibiyag. So, the number 1, nga dajay uneg ti tao at that time, is the presence of God. Okay. So nga, tayo ti istorya. Presence of God na dadyo unag. Hallelujah. Now, nawatan nyo diyan. Presence of God. And then, idina-create ni Adan. Tani Adan na-create outside the garden. Nawatan niyo? Tagitay tihangan na istorya ija chapter 1. Okay. Iso nga verse 8, ni Adan, niya tinekasa, di na-create iso na, nga inkarga ni Lord, da spirit na, ija unag. His presence. Another, verse 8. Then the Lord God planted a garden in the Oh, santo nagaramid ti garden. In muno na, jay tao, kaysa jay garden. Oh, dagita tihan nga na istorya. Bakit kunayo, ada jay garden nga dati. Naparswa pa ni Adan, santo agaramid ni Apo Diyos ti garden. Inkabil na ijay, nagaramid ti garden, kat inkabil na jay tao. Okay. Siya akong timang istorya. Ijay garden. Oh, so, naala jay tao outside the Garden of Eden. Sa inala ni Apo Diyos, naala jay outside, sana inserrak ijay Garden of Eden. Ket ijay Garden of Eden, ada ni Apo Diyos ijay. Ta garden na riyay. Amoy no garden na, kanayon nga day dyan. Okay. Kati purpose nga kabil na day tao ijay. Kati purpose, tapno cultivator na diyay. Verse 15. The Lord God placed a man in the Garden of Eden to tend and watch over it. Oh. So magita yon, that's the purpose. So magita yon, tiduwa nga ba nagijay. Idi na-create ni Adan, in kabil ni Apo Diyos, presence na idi uneg ni Adan. Sa manan ni Adan nga mismo, in kabil ni Apo Diyos, ijay garden na, ijay presence na. Ijay place. Ijay lugar. Nga ayan, di presence na. Nga ijay nga mangagda iso na ijay. Magmagna ni Apo Diyos ijay. Ada presence na ijay. Amen. So makita yo, day tao nga dayay, napno iso nati, presence of God. Ada ijay unag na, ken na ikabil pa iso na, ijay presence of God. So, because of that kind of life, ada iteres na ijay. Ada ti satisfaction. Because si marikrik na nangarod, God. Anya ti adaya di presence of God, no ibagam nga, marikrik na ti presence of God. Anya nga ti adaya dyan?
Okay, Holy Spirit. Pero, iso na nga mismo. Tada di presence, no, kung nga that presence na, ada iso na. O, ulitak, sino ti ada? Iti presence. God. Hallelujah. No presence sa demonyo, demonyo ti ada. No presence sa tao ti ada, tao ti ada. Praise God, the presence of God. So nga God ti ada. And because of that, agin enjoy ni Adan, ijay inside can outside, tibiyag na that time. There is satisfaction. So nga haan na nga ma-feel, even ijay outside, tibiyag na, iti negative because of God's presence. Hana nga mo no, napulot mo no lamis. Awan riri na ijay climate or weather. Because of the presence of God, timplado. Mayat amin. So, numapan tayo di heaven, awanti agree rin na lamis gayam dito. Awanti agree rin na pudot gayam. Impierno tinapudot. Pero ijay heaven, osto timplana, perfect. Hallelujah. So, no mapapno ka the presence of God, uray na pudot, perfect. Iso ti makakontrol. Ay, nak. Oh, my Lord. Iso nga, ijay unag mo kin ijay ruar, kailangan ti presence of God. Tada jay ti original mo. Okay? Nawatan niyo? Iso nga awan problema na iti weather, climate, ijay ruar. Ijay unag namat, awan mo problema. Because napno isuna the presence of God. Ije unag. So nga in and out. Dadi mapno ka na tayo dapat. Okay, so tinangyari, dadi iti na-destroy nga rod. Naikat na dadi nga duwa. Inmuno na, dinagbasol na Genesis chapter 3. Anya ti first nga na-experience na. Di nagbasol na. Genesis 3:1-6. Okay. Ito yun. Nagbasa. Verse 1 hanggang na verse 6. Ito jay the full of men. Sige, basa. The serpent was the shrewdest of all the wild animals the Lord God had made. One day he asked the woman, "Did God really say you must not eat the fruit from any of the trees in the garden?" "Of course, we can eat fruit from the trees in the garden," the woman replied. "It's only the fruit from the tree in the middle of the garden that we are not allowed to eat. God said, you must not eat it or even touch it. If you do, you will die." Okay, you will die. Yan. Sige, tuloy. "You won't die," the serpent replied to the woman. Sige, bye. "God knows that your eyes will be opened as soon as you eat it, and you will be like God, knowing both good and evil." The woman was convinced. She saw that the tree was beautiful and its fruit looked delicious, and she wanted the wisdom it would give her. So she took some of the fruit and ate it. Then she gave some to her husband, who was with her, and he ate it too. Kaya the outcome na, their eyes were opened.
Okay. So now, that istorya. So, makita yun dyan, nanganday jay bungan ti kayo nga pumatay. Shortcut nga explanation. Pumatay. Jay bungan ti kayo. Kinanda natay da. Anya tinatay? Jay spiritual life da. So the first nga naikat ni unag is the presence of God. The inside. Na dead da the spirit nga dayay, so nga na-cut off the relationship na is the presence of God. From the time on, na-openen da jay matada nga sabali. Sinner nga mata. Dati awan sin. Awan basol di nagda. Nga midi na-cut off the presence of God, the Spirit of God, nga di nagda, na open da iti basol, ta nakastrict di basol. Amen? So, tinangyari, natay da spiritually. Or, natay da iti presence of God. Tati tao immortal. Bagaman day kabay mo, immortal kagayang. Pakaan nyo nga mo dahito'y lang bagit immortal. But your spirit and soul immortal. Once nga nadaan, dahil tati biyag, ijay saklot ni inana, immortal. Aanan nga mapukaw dayta nga kaslaasok. Forever isunan. Tiag sukat lang to jay bagina. Pero immortal. So nga mapan ijay eternity. Nawatan niyo. So nga kailangan niyo nga ma-save. So, tinaawan ni Dionag the presence of God. From the time on, irugidan di magka-problema. Irugidan nga maawan teres. Idionag. Nakita nan nga lamo-lamo da. Timanggul-gulo kadakwadan sin. Nawatan niyo. So, kailangan nagsubli the presence of God ijay inside ti tao. So, kailangan nga ma-born again. I-receive mo ni Jesus, tapno sumrak ti Spirit of God, ijay unag mo, tapno agsubli ti presence of God ijay inside. Tapno irugi namanan nga umay iti rest and satisfaction. Oh, hallelujah. So, nga oray na ipapaanon ti tao. Oray ada asawa na. Oray ada balay na. Oray ada dagana. Oray ada vapor na. Oray ada eroplano na. Awan satisfaction. Ken awan iti rest. Because agres laeng da jay tao iti presence of God. Mga amun ti tao dayta. Even science sanda nga amun dayta. Ti kunada kagumatang iti butika. Ada di tati. Tumaram tapno agres ka. Kaya bagadaga mga res maturog. Kami to binmangon, so malang. Takar-karo ti problema na niya. Asawa nagmulagat, so malang. So nga, ang kay bagbagang maditi asawa. Pero kailangan the presence of God. Kailangan nga the presence of God, the babae, kailangan mo ti lalaki. Tapno may tires.
Because in your presence, where I belong. Okay. And in your presence, where I am strong. In your presence. O, anya ba? Okay. Ngam amin lagi dyan kina Diyos si Diyos, iso di ada, di presence na. Ulitok manon, sino ti ada di presence? Na po Diyos. So nga di kina Diyos na ti ada di presence na. Na iso nakat peace, and there is peace in His presence. No powerful ti Diyos, there is power in His presence. So nga the hills melt like wax at the presence of the Lord. Kaslakan dila nga marunaw ti bantay. Nag-work ti presence of God, gasom lang ta. So pati tsumura kat kasya, marunaw. Mas powerful the presence of God than laser, than chemo. Ag melt to pa ti bantay. Ag dry ti bye-bye. Wow. Ngam kurang tayo di ba nag-adalaw the presence of God? So kailangan we need to know the presence of God. So the presence of God is so the first nga naikat iti unag ti tao iti na-experience na iti spiritual death. And then number 2, napapanaw da in God's presence. Iti place. Di ba napapanaw da? Napapanaw da iti Garden of Eden. Genesis chapter 3 mo lang eh. Okay. Napapanaw da iti Garden of Eden. Tilangan way nga mariknada the presence of God at that time. Kat kailangan dati blood. Isu nga binaduan ni Apo Diyos, isuda, tapno makasango na isuda, tanaglalumang da. Tilalat. So na ti first nga ng party, iti karniro. Karniro kung nakidayan. Uno baka. Sana in pabado ka na kwa. So na ti first nga nakabado ti leader. Nga mada blood na rin. Hallelujah. So nga only, ingana ka ni Moses. Manipot ka ni Adan, ingana ka ni Moses. Blood, te kailangan na. Tapno, makasango na ni Apo Diyos. Maka-step na yung presence na. Or the presence na work ka na kuha na. Without the blood, awanan, handa mabalin. Nga sumango yung presence of God. Matay na. Iti presensya ti Diyos. Are you getting something? So now, so akala tayo, we need the blood of Christ. At yung flow iti presence of God, you need to respect the blood of Jesus today. Nga you are washed and cleansed. Iti unag nyo, iti spirit nyo, naugasan kayo by His blood. And even your body. In and out. Inside and inside out. Amen? Hallelujah. So makita yun dyan, Hebrews 10:19-20, sumrek tayo dyan, kasasantuan liso. That means, it's the presence of God by the new and living way. Ngayon, open ni Jesus by His blood. Si basahan tayo lang di ay, sa tayo agsubli. Di istoryak. Ngam lagi si istoryak, siglat kayo agdengag. Ta ni pati ag istorya narigat. Okay, so basa. And so, dear brothers and sisters, we can boldly enter heaven's most holy place because of the blood of Jesus. Oh. So makita yung tuloy. By His death, Jesus opened a new and life
through the curtain into the most holy place. Okay. So the blood, ti makaited ka na tayo. Ti license or passes or access tayo to approach His presence. To enter into His presence. To draw His presence. Woo! So nagsubli tayo Genesis. So napapanaw, tinaikat ka na ko na presence of God in the inside. And then napapanaw na the Garden of Eden. Sa ginwardyan na Apo Diyos sa dati sword. Nagtaytayak nga sword. Tapnawan tayo sumrak. Nga managbasol. So, tinakapapanawan da presence of God. So nga tilang ikasala tapno ma-approach sa di Diyos, they need blood. If they believe, iti blood, nga picture to, ti blood ni Jesus, the presence of God maka-work. So din man ni Moses, tinagyanan the presence of God, iti tulda. Ada dyan lakas at itulag ija. Ada dyan kirubim ija. Ada dyan huli of holiest, ija tinagiiyanan, the presence of God. Pero saan pa nga nagyan, ija tao, nga interamente, manmano, ti tao nga nagyanan na. So nga niberprerukan da, lo ada iti kayat na nga saludsudan, ada mapan ni the presence of God. Tayo dyan nga makitungtong ni Lord. Ijay na nga mita ni Suda. Ijay presence na ijay. Oh. So nga na dyan ti amon lata, nagigyan dumay nga na tata. Ti amon lata ti religyoso. Ijay temple dayan ti presence of God. Ijay ayan, iti lakasa ti tulag. Ngamawan mo ti lakasa ng arudan. Okay. Anda nga muli ay. So nga, tiya mula, jay inna na. Anda nga mo nga, jay inna na, tiya jay presence of God kuma. Oh, amen. Hallelujah. So now, jay time ni Moses, kasyayan, ingana tata. Iti tatawad to'y lubong. Pero the difference is, di kailangan dito blood ni Jesus. So you need to be washed and cleansed by the blood. By the blood of Jesus. Kailangan nga i-respect ti tao na dyan nga blood. Nga nang ugas kanya na iti basbasol na. Kaya't mo ba the presence of God nag-work? So ano na tayo dito eh? Nag-worship tayo. Kung nag-kararag tayo, we need to appreciate the blood of Jesus. Na-born again kan ba? Apay nga nakastrucking ka day presence of God. Apay sinamrak. Because binilieve mo, nga by His blood, na-forgive ka. Iso nga, in my ken ka ni Jesus, iti ulag, kat kinugit na di pusom. Iso nga, there, or here in my heart, was the blood applied. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. So, kailangan mawatam nga dinakugit di pusom di blood ni Jesus itinang ugas. You are washed, cleansed. Your hearts. Di puspuso tayo. Naugasan di blood. So nga nakastrictive presence na di inside. But how about in our bodies?
here in our services, we need to appreciate the blood, even your bones and marrow, your flesh are washed by the blood. So, apply to that. Tap nag-work dito eh. Amen. Pero one day, na tayo nga nag-iyanan the presence of God, one day, mapantayo ijay presence na, ijay place. That is paradise. Pero now, tikwa tayo pa lang. Kailangan tayo nga makiflow. Tayo nga na born again. Kailangan tayo kaya appreciate yung blood ni Jesus. Because the blood ni Jesus is yung work, the Holy Spirit. Amen. Amen. So, kailangan nga ni Jesus. Tibiliban na, isa makita yun, ni Father God, God of truth. Ni Jesus, Lord of truth. He is truth. The Holy Spirit is Spirit of truth. Tibilibam, amin nga truth nga daki ni Father God, daki ni Jesus. So, alam kini Jesus, the truth. Mas parang ni Father God nga righteous, internal righteousness na kada tayo through Jesus Christ. So, ni Jesus Christ, the righteousness tayo. So, Father God, thank you. I receive your righteousness. In Christ, I believe I am righteous. And the Holy Ghost, my Spirit of truth, i-confirm na din. And then nag-work the Spirit of truth. If you believe nga by the blood of Jesus, you are washed from all of your sins. You became righteous because of His blood. Diyan nag-work. The same karigidad duma. So nga, nagdaydayo tayo hang kayo makmaktangan nga dagos. Sige, absorban tayo. Nagdi-teaching, oh, Jesus, thank you for your blood. We are qualified to worship you because of your blood. I'm now righteous and holy because of your blood. I have an access to approach the presence of God by His blood. So ano, ay appreciate mo na dyan, the Holy Ghost ag-work. Kat no ag-work, the presence, ano ito mangyari? Ano ito mangyari? Satisfy na. Kada giti miracle. Your joy may be full. Boyo, siyak biniro-biro ko na ito ita. Ididamok nga maborn again. Naglaka. The presence of God nag-work. Kaitayagak lang di makat. Hapo. Nagkanas. Ore na lang agpigar-gerak. The presence of God. Pasit lang nga dayaw. Hallelujah. Wano ti kantami di ka. He is Lord. He is Lord. Apo. Wow. Nagmayat the presence of God. Di dumakdakkel ang dumakdakkel. Still pala nga da. Mayat. Hindi, kunak nga no dumakkelak siguro, ag-triple na ito'y. Hindi medyo nag-grow ak ti teaching. Nga umadon ti amok nga teaching. Napay, narigat matanan. Hallelujah! Napangay. Kunak man no, ag-triple the leading kas kada presence of God. Hindi naglakak nga amok ti bagbagan ng Holy Spirit. Naglakak nga mangeg. Hindi ba bumay-bay-bayang. Kunak nga matmatsurak. Oh, hallelujah. Ano? Okay. Madi na ito yapo Diyos ha. Apa yung kasuti mang mangyari? Kunak nga nagugro akat ni kaslaka matan adayo. No ba ka sa amok mat nga da ka kanyak. Han ko nga ibasbasi
iti marikriknak nga presence mo when dajay manifestation ti kadam. So intuloy ko latadi ay. Because of that doctrine, ngahan mo basbasi ijay manifested presence because adan kin ka the presence of God. Oh yes. So tuloy-tuloy. Kana mo may bayag. Wala ta mailuwak the presence of God. The manifested presence of God. So one day at a time, meditate. Oh Lord, I believe in your blood. I believe I am washed. I believe I am righteous. I believe you are here within me. I believe you are here in this place. I believe. Saan to work? Dekon nga na, kuha nga. Ito iti, kailangan nga maawatan ti born again. Han nga no umad-ado ti ammom, mauawan matanan di manifested presence. Tay dyan nga mauawanan di miracle. Dyan nga mauawanan da jay ididamom nga ma-born again, di first love mo, pagbangon mo, Jesus. Di ka ba lang nagdiramos, Jesus. Di first love. Idi matanan, kunam nga bin may bayag ka, pagbangon mo, di kabyon. Kunam nga bin may bayag ka, pagbangon mo, awan pa yan, ti prayer. Thank you, Jesus. Kasilangan. Pati makan hanggang kararagan. Imbis nga idi, uray piskaw, ti sidam, ti tugja kararag mo. Itata, mature ka kano, kuno. Nagmature akong ti spiritual. Idi na ita. No, awante kasta. You need to maintain your humility. Appreciate the blood of Jesus. Nga you are nothing without that blood. Kaya tinasursurok, iti kabayag ko, nga gisurusuro ti word of God. Nga, no madugayam ti ammom, kasla kalumaing, kasla kunam nga ammom, ngam gayam, umat nga to gayamon dayay, pride mon. Hanmon nga ma-appreciate, tagijayan in workout ni Jesus, kay jay nga agflow, the anointing. So nga, makita yo, nga mauawan kiti nga mauawanan, the interesadom, mauawanan, the miracle, so timang mangyari dado mga church. But here, in this ministry, we will not allow it to happen. So nga, karagin yung sumarsalong nga services, talaga nga, I encourage you, be ready. Kasi hanak tunay ti preaching, kailangan the actual nga presence of God nga work. Hallelujah. Nibinihin kasyay, pinadas na nga nag-preach about faith, sinukatan na ti style na, awan the presence of God. So awanan the healing nan. Awanan da jay panagkukursid na. So sinubli namanan. So, kakasya yung mangyari karagidjay, kunadang agmat-mature. That's not maturity. Ti maturity, karkaro ka nga mapurma, akas kini Apo Diyos, in His presence, karkaro nga agtriple. Agdubli. Hallelujah. Agdubli ti anointing. Are you getting something? Kaya timay sana kita kajay, so na panang appreciate mo yung blood. Hallelujah. Tinsuro ni Lord kanyak yung blood. So nga thank you. Thank you Lord. Kuno ko na kajay. Tati humility,
So dayjay. Nga panangkitam nga you are nothing, nga amin nga daking ka is only the gift of God. So always appreciate the finished work of Jesus. Kaya ka nga bow down, nga without the things, you are nothing. Amen? So ituloy tayo to. We need the presence of God. The manifested presence. Ijay nga rumwarda kiti miracle. Ijay kayo masatisfy. Kitaan nyo kadi, oray problemado kayo nga narik na yun, the presence of God. Punasan nyo tilwayo, ni apay mayaten. Oh, kat presence of God lang nariknam. Apay nga nang kaikat ti banlog mo. Ngam no, uray na bayag ka nga born again no, awan di ay, apay nga nabuburdenan ka. Ngam no, work the presence of God, apay nga na-release ka nga lagos. Because in His presence, there is rest. Hallelujah! So, ituloy tayo ito ay, I believe nga daktal ti aramidan ni Lord, ijay biyag tayo. Tumakder tayo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So nga tipunpunwan ni Lord kada tayo tata, our inner being, pero inside out. Kailangan nga even in our outside body or external, kailangan nga the presence. Kita nyo lagi di apostle. Nag-work in the building, ayan da nga napagkararagan. Ag-work in the baludan. Ag-work in the dalan. That's the presence of God. Sukas so, the church. Amen. Hallelujah, Father God. We appreciate the gospel. The blood of Jesus that was shed on Calvary, that was shed at your throne in heaven. Amomi nga amin na gitoy, this is for us. Hanang inaramid na jay para kanya na. Naramid na jay para ka na kami, tapno ma-approach me in the presence mo at any time. So thank you by the blood. By the blood of Jesus, we are qualified nga mang-enjoy the presence mo. By the blood of Jesus, we are washed and sanctified, made righteous, made holy. Agkaulan kami tinayta nga naawan the blood. Ang kami may carry the presence mo. But salamat itay nga blood nga in-accept me, nga gapuna, nga makastruck kami, kan naka-work the presence mo kada kami. Now, irugrugimi manan na ito'y nga adalan, tapno di manifested presence mo, saan nga maawan, iti biyag mi, tinagtitingaan mi, iti church, nga binangon mo, amomi nga the presence mo lang, di makai-confirm iti tunay nga manifestation na ito nga gospel. Amomi nga di presence mo di makasatisfy. Di presence mo di makaaramid ti miracle. Di presence mo di makaitit ti tunay nga strength and power. Isu nga kailangan mi dagitoy amang nga Dios. So salamat na isuro na ito'y tapnilikas na. I-prepare mi di sarili mi para itira ito'y nga umay nga activities mi nga full of power, full of manifested presence of your Spirit. And even today, salamat Father God nga amin na ito'y ngayon may nagdingag, desire na ito'y desire na nga mapnuda inside out tira ito'y nga presence mo.
ket agflow iti service, iti panagdayaw mi, iti fellowship mi. In Jesus' name, Amen. Hallelujah.